Oke, halo semua, kembali lagi bersama saya. Di sesuai judul, saya akan bermain game mobile atau Android yang cukup bagus juga untuk belakangan ini ya, yaitu Superbike 2016 Official Mobile Game ya. Dan sekarang saya akan melakukan tes top speed dari 7 rider masing-masing dari perwakilan tim pabrikannya cuy. Seperti Ducati, Kawasaki, Aprilia, Yamaha, Honda, BMW, dan MV Agusta. Dan ya udah, langsung aja. Ayo.
して野球蹴飛ばしてひたすらなり振り構わず近づくためならバンペラバンペラバンペラバンペラたどり着くまで赤くよ手に